Guess the football player. I'm a center back. I play for the Ecuador national team. At club level, I play for Bayer Leverkusen and wear jersey number 3. Guess me if you can.